Artikel. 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 Schurebne. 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 Rückla saman. Rückla saman. Rückla saman. Rückla saman. Medlemmar. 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 Undra. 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 Villtur. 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 Bjarga. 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 Skinsamlegt. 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 Alveg. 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 Tæki. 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 Athygli. Athygli. Súrefni. Súrefni. Rukla saman. Rukla saman. Meðlimur. Meðlimur. Undra. Undra. Villtur. Villtur. Bjarga. Bjarga. Skinsamlegt. Skinsamlegt. Alveg. Alveg. Tæki. Tæki. Nutta. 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 Hönnun. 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 Ferðamaður. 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 Hljóður. Hljóður. Hljóður.
Hljóður. Skrýmsli. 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 Stuðningur. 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 Setja. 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 Snúa. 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 Undirrita. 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 Nutta. Nutta. Hönnun. Hönnun. Ferðamaður. Ferðamaður. Hljóður. Hljóður. Skrýmsli. Skrýmsli. Dýr. Dýr. Stuðningur. Stuðningur. Setja. Setja. Snúa. Snúa. Undirrita. Undirrita. Prófessor. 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 Bónus. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Líffæri. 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 Sorp. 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 Emerald. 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 Dun. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sönnun. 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 Efst. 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 Professor. Professor. Bónus. Bónus. Skipta um. Skipta um. Líffæri. Líffæri. Sorp. Sorp. Emerald. Emerald. Dögun. Dögun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sönnun. Sönnun. Efst. Efst. Bók. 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 Þyrla. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Skína. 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 Viðskipti. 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 Um. Um. Vatn. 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 Þjórfé. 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 Varið. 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 Von. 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 Bók. Bók. Þyrla. Þyrla. Læknisfræðinlegt.
Læknisfræðinlegt. Skína. Skína. Viðskipti. Viðskipti. Um. Vop. Vop. Þjórfé. Þjórfé. Varið. Varið. Von. Von. Sigla. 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 Verkfræði. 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 Nauðsynlegt. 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 Upp. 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 Skýjakljúfur. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skáld. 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 Áfram. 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 Neðanjörðarlest. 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 Hált. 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 Sigla. Sigla. Verkfræði. Verkfræði. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Upp. Upp. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Benda á. Benda á. Skáld. Skáld. Áfram. Áfram. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Hált. Hált.
Myndavél. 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 Sjá. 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 Handrit. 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 Olusk. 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 Kroft. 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 Steak. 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 Allt. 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 Gler. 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 Opinber. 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 Djúft. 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 Myndavél. Myndavél. Sjá. Sjá. Handrit. Handrit. Olusk. Olusk. Gróft. Gróft. Steik. Steik. Allt. Allt. Gler. Gler. Opinber. Opinber. Djúft. Djúft. Vilt. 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 Bilen. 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 Hár. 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 Hellir. Hellir. Hellir.
Hellir. Bið. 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 Tilgangur. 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 Stangir. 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 Arkitekt. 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 Roller. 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 Kvorki. Kvorki. Hvorki. Hvorki. Vilt. Vilt. Bilun. Bilun. Hár. Hár. Hellir. Hellir. Bið. Bið. Tilgangur. Tilgangur. Stangir. Stangir. Arkitekt. Arkitekt. Roller. Roller. Hvorki. Hvorki. Framtíð. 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 Dýragarðinum. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Skell. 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 Einstakt. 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 Vettvangur. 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 Þrón. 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 Bí. Bí.
Heimurinn. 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 Svara. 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 Framtíð. Framtíð. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Í alvöru. Í alvöru. Skell. Skell. Einstakt. Einstakt. Vettvangur. Vettvangur. Þróun. Þróun. Heimurinn. Heimurinn. Svara. Svara. Hæpni. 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 Gjöf. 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 Vitlaus. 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 Au. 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 Stimpirl. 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 Rust. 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 Leikskóli. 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 Orka. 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 Hækka. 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 Eiginmaður. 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 Hæpni. Hæpni. Gjöf. Gjöf. Vitlaus. Vitlaus. Á.
Á. Stimpirl. Stimpirl. Rust. Rust. Leikskóli. Leikskóli. Orka. Orka. Hækka. Hækka. Eiginmaður. Eiginmaður. Rólegur. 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 Hætt. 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 Samvinnu. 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 Þumalfingur. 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 Útlínur. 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 Fylla. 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 Blóð. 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 Meða. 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 Gras. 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 Læknir. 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 Rólegur. Rólegur. Hætt. Hætt. Samvinnu. Samvinnu. Þumalfingur. Þumalfingur. Útlínur. Útlínur. Fylla. Fylla. Blóð. Blóð. Meða. Meða. Gras. Gras. Læknir. Læknir. Pakki. Pakki.
Pakki. Pakki. Samband. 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 Lítra. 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 Ómskoðun. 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 Austur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ömurlegt. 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 Saman. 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 Ráðgáta. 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 Andaðu. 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 Pakki. Pakki. Samband. Samband. Lítra. Lítra. Ómskoðun. Ómskoðun. Austur. Austur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Ömurlegt. Ömurlegt. Saman. Saman. Ráðgáta. Ráðgáta. Andaðu. Andaðu. Einkennandi. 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 Stormur. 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 Vanrækslu. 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 Ríða. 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 Lífið.
Lífið. Lífið. Lífið. Járn. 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 Hanski. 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 Sársauki. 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 Skelfilegt. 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 Útskrifast. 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 Einkennandi. Einkennandi. Stormur. Stormur. Vanrækslu. Vanrækslu. Ríða. Ríða. Lífið. Lífið. Járn. Járn. Hanski. Hanski. Sársauki. Sársauki. Skelfilegt. Skelfilegt. Útskrifast. Útskrifast. Gildi. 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 Umhverfi. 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 Menga. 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 Hefðbundin. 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 Varlega. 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 Læsa. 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 Rulla. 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 Skaldsaga. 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 Skaldsaga.
Leðtogi. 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 Afrita. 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 Gildi. Gildi. Umhverfi. Umhverfi. Menga. Menga. Hefðbundin. Hefðbundin. Varlega. Varlega. Læsa. Læsa. Rúlla. Rúlla. Skáldsaga. Skáldsaga. Leiðtogi. Leiðtogi. Afrita. Afrita. Syngja. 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 Upphrópunar. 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 Skoðun. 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 Hraður. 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 Engin. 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 Árangur. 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 Krabbi. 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 Úlfur. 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 Dauða. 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 Skarpur. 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 Syngja. Syngja. Upphrópunar. Upphrópunar. Skoðun. Skoðun. Hraður.
Hraður. Engin. Engin. Árangur. Árangur. Krabbi. Krabbi. Úlfur. Úlfur. Dauða. Dauða. Skarpur. Skarpur. Dauður. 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 Hlusta. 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 Viðauka. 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 Alþjóðlegt. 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 Froskur. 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 Sjávar. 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 Gera. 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 Meditað. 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 Ól. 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 Dauður. Dauður. Hlusta. Hlusta. Viðauka. Viðauka. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Ský. Ský. Froskur. Froskur. Sjávar. Sjávar. Gera. Gera. Meðvitað. Meðvitað. Ól. Ól. Guðrækni. Guðrækni.
Guðrætni. Guðrætni. Byrðast. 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 Sendingu. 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 Skafa. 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 Láta. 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 Fyrirfram. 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 Renna. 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 Forvitin. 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 Greiði. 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 Saltur. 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 Guðrætni. Guðrætni. Byrðast. Byrðast. Sendingu. Sendingu. Skafa. Skafa. Láta. Láta. Fyrirfram. Fyrirfram. Renna. Renna. Forvitin. Forvitin. Greiði. Greiði. Saltur. Saltur. Dúfu. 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 Smetla. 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 Nú. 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 Íbúa. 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 Ljón.
Leon. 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 Hringur. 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 Skóla. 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 Verja. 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 Fangelsi. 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 Kostningar. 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 Dúf. Dúf. Smetla. Smetla. Nú. Nú. Íbúa. Íbúa. Ljón. Ljón. Hringur. Hringur. Skóla. Skóla. Verja. Verja. Fangelsi. Fangelsi. Kostningar. Kostningar. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Bifreið. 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 Erfiðleikar. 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 Hætta. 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 Bundin. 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 Fólk. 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 Háskóli. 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 Alvarlegt. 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 Alvarlegt.
Álfur. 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 Antvarpa. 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 Minna á. Minna á. Bifreið. Bifreið. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Hætta. Hætta. Bundin. Bundin. Fólk. Fólk. Háskóli. Háskóli. Alvarlegt. Alvarlegt. Álfur. Álfur. Antvarpa. Antvarpa. Kallaður. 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 Gelta. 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 Framleiðandi. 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 Sulta. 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 Kafli. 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 Verð. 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 Misnotkun. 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 Gæði. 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 Málmur. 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 Þekki. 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 Kallaður. Kallaður. Gelta. Gelta. Framleiðandi. Framleiðandi. Sulta.
Sulta. Kabli. Kabli. Verð. Verð. Misnotkun. Misnotkun. Gæði. Gæði. Málmur. Málmur. Þekki. Þekki. Superman. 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 Dós. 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 Mengun. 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 Fallíf. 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 Staða. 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 Lúa. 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 Vísindaleg. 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 Mannfjöldi. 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 Heimsálfu. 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 Flak. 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 Superman. Superman. Dós. Dós. Mengun. Mengun. Fallíf. Fallíf. Staða. Staða. Lúa. Lúa. Vísindaleg. Vísindaleg. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Heimsálfu. Heimsálfu. Flak. Flak. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Örugglega. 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 Röð. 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 Etja. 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 Aðstoð. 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 Sveifla. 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 Áhugamál. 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 Keppninni. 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 Blöytur. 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 Nöyt. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Örugglega. Örugglega. Röð. Röð. Etja. Etja. Aðstoð. Aðstoð. Sveifla. Sveifla. Áhugamál. Áhugamál. Keppninni. Keppninni. Blöytur. Blöytur. Nöyt. Nöyt. Framkvæmdastjóri. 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 Gameskip. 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 Hugsa. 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 Deyð. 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 Skjár.
Skjár. Skjár. Skjár. Nema. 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 Lengur. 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 Byssu. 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 Hringja. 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 Temja. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Geimskip. Geimskip. Hugsa. Hugsa. Deyð. Deyð. Skjár. Skjár. Nema. Nema. Lengur. Lengur. Byssu. Byssu. Hringja. Hringja. Temja. Temja. Blása. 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 Eiturlif. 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 Jarða. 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 Tau. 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 Vinóttu. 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 Kurtes. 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 Innbyður. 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 Hjónaband. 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 Hjónaband.
Fluga. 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 Verkefni. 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 Blása. Blása. Eiturlyf. Eiturlyf. Jarða. Jarða. Tá. Tá. Vináttu. Vináttu. Kurteis. Kurteis. Innbyður. Innbyður. Hjónaband. Hjónaband. Fluga. Fluga. Verkefni. Verkefni. Þjást. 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 Skilyrði. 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 Vellinum. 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 Trúverðug. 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 Passa. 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 Skáp. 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 Bank. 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 Vélmenni. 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 Saga. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þjást. Þjást. Skilyrði. Skilyrði. Vellinum. Vellinum. Trúverðug.
Trúverðug. Passa. Passa. Skáp. Skáp. Bank. Bank. Vélmenni. Vélmenni. Saga. Saga. Aftur á bak. Aftur á bak. Aðskilnaður. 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 Sitja. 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 Erfðafræðilega. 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 Grím. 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 Fjórðungur. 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 Neikvætt. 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 Frammistaða. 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 Hrista. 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 Klón. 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 Körfubolti. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Sitja. Sitja. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Grím. Grím. Fjórðungur. Fjórðungur. Neikvætt. Neikvætt. Frammistaða. Frammistaða. Hrista. Hrista. Klón. Klón. Körfubolti. Körfubolti. Alþingi. Alþingi.
Alþingi. Alþingi. Klukka. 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 Búnaður. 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 Líka. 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 Hjól. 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 Borð. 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 Dýrmætur. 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 Hrísgrjón. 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 Konguló. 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 Alþingi. Alþingi. Klukka. Klukka. Búnaður. Búnaður. Líka. Líka. Höll. Höll. Hjól. Hjól. Borð. Borð. Dýrmætur. Dýrmætur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Könguló. Könguló. Fótur. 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 Kynlíf. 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 Af. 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 Kanna. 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 Stökk.
Stokk. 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 Kipper. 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 Blada. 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 Takmörk. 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 Til. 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 Svo. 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 Fótur. Fótur. Kynlíf. Kynlíf. Af. Af. Kanna. Kanna. Stokk. Stokk. Kipper. Kipper. Blaða. Blaða. Takmörk. Takmörk. Til. Til. Svo. Svo. Þjóta. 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 Eftirfylgni. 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 Tengingi. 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 Vaskur. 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 Öðruvísi. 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 Möyr. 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 Ríkisborgari. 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 Baka. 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 Baka.
Tegund. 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 Gen. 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 Thiota. Thiota. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Tengingi. Tengingi. Vaskur. Vaskur. Öðruvísi. Öðruvísi. Möyr. Möyr. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Baka. Baka. Tegund. Tegund. Gen. Gen. Bjóða. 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 Alvöru. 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 Reikistjarna. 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 Standa. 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 Lykt. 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 Sjúkdómar. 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 Fljóta. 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 Myrkur. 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 Pund. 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 Kvolpur. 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 Bjóða. Bjóða. Alvöru. Alvöru. Reikistjarna. Reikistjarna. Standa.
Standa. Licht. Licht. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Fljóta. Fljóta. Myrkur. Myrkur. Pund. Pund. Hvolpur. Hvolpur. Þörf. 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 Yfirborð. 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 Loka. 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 Skilaboð. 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 Þú. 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 Hvað. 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 Rétt. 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 Vefja. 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 Teikna. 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 Þörf. Þörf. Yfirborð. Yfirborð. Loka. Loka. Skilaboð. Skilaboð. Þú. Þú. Hvað. Hvað. Rétt. Rétt. Vefja. Vefja. Teikna. Teikna. Sýnishorn. Sýnishorn.
Sýnisort. Sýnisort. Passaðandi. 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 Breyting. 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 Bros. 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 Hljómtæki. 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 Fyrirkomulag. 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 Kveiti. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Undrandi. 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 Skipta. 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 Sýnisort. Sýnisort. Passaðandi. Passaðandi. Breyting. Breyting. Bros. Bros. Hljómtæki. Hljómtæki. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Kveiti. Kveiti. Við hliðin á. Við hliðin á. Undrandi. Undrandi. Skipta. Skipta. Kenna. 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 Skólastjóri. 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 Ástand. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hirðir.
Hirðir. Hirðir. Hirðir. Hæll. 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 Kylfu. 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 Unsa. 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 Skór. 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 Vel. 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 Kenna. Kenna. Skólastjóri. Skólastjóri. Ástand. Ástand. Annað hvort. Annað hvort. Hirðir. Hirðir. Hæll. Hæll. Kylfu. Kylfu. Unsa. Unsa. Skór. Skór. Vel. Vel. Meiðsli. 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 Uppáhalds. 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 Gestgjafi. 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 Umrita. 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 Klukkustund. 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 Það. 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 Veðurfar. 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 Krakki. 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 Krakki.
Vinna. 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 Sauðfé. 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 Meiðsli. Meiðsli. Uppáhalds. Uppáhalds. Gestgjafi. Gestgjafi. Umrita. Umrita. Klukkustund. Klukkustund. Það. Það. Veðurfar. Veðurfar. Krakki. Krakki. Vinna. Vinna. Sauðfé. Sauðfé. Aðlandi. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Veikur. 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 Vinnustofa. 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 Fæðing. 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 Snúningur. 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 Kvarta. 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 Stolt. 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 Vegfarandi. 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 Kvittun. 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 Aðlandi. Aðlandi. Safna saman. Safna saman. Veikur. Veikur. Vinnustofa.
Vinnustofa. Fæðing. Fæðing. Snúningur. Snúningur. Kvarta. Kvarta. Stolt. Stolt. Vegfarandi. Vegfarandi. Kvittun. Kvittun. Heimsækja. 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 Þétt. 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 Þorp. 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 Flugmaður. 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 Svar. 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 Villa. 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 Skartgripir. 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 Drög. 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 Vöxtur. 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 Stofnunarinnar. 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 Heimsækja. Heimsækja. Þétt. Þétt. Þorp. Þorp. Flugmaður. Flugmaður. Svar. Svar. Villa. Villa. Skartgripir. Skartgripir. Drög. Drög. Vöxtur. Vöxtur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Kröku. Kröku.
Krukku. Krukku. Eyja. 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 Neðst. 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 Fyndið. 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 Setning. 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 Pilla. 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 Deila. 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 Félagsleg. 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 Öskra. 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 Neta. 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 Krukku. Krukku. Eyja. Eyja. Neðst. Neðst. Fyndið. Fyndið. Setning. Setning. Pilla. Pilla. Deila. Deila. Félagsleg. Félagsleg. Öskra. Öskra. Neta. Neta. Máttur. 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 Samina. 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 Snara. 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 Náttúrulegt. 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 Armur.
Armur. Armur. Armur. Hátíð. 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 Blöðru. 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 Lítið. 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 Sap. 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 Kafbátur. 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 Máttur. Máttur. Sameina. Sameina. Snara. Snara. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Armur. Armur. Hátíð. Hátíð. Blöðru. Blöðru. Lítið. Lítið. Sap. Sap. Kafbátur. Kafbátur. Leiðangur. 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 Prinskessa. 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 Tóbak. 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 Hlutverki. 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 Misskilja. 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 Ævintýri. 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 Endurvinna. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Ljómandi. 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 Leiðangur. Leiðangur. Prinskessa. Prinskessa. Tóbak. Tóbak. Hlutverki. Hlutverki. Miskilja. Miskilja. Ævintýri. Ævintýri. Endurvinna. Endurvinna. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vísa til. Vísa til. Ljómandi. Ljómandi. Skipa. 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 Regla. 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 Tíðni. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Viðskiptavinur. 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 Fyrirvara. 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 Sprengja. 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 Ósammála. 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 Samþykkja. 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 Ímyndunarafl. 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 Skipa. Skipa. Regla. Regla. Tíðni. Tíðni. Koma á fót.
Koma á fót. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Fyrirvara. Fyrirvara. Sprengja. Sprengja. Ósammála. Ósammála. Samþykkja. Samþykkja. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Tilraun. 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 Könn. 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 Útsending. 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 Ætla. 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 Heilla. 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 Hjálm. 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 Hljóðnemi. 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 Öldungur. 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 Tákna. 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 Máltíð. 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 Tilraun. Tilraun. Könn. Könn. Útsending. Útsending. Ætla. Ætla. Heilla. Heilla. Hjálm. Hjálm. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Öldungur. Öldungur. Tákna. Tákna. Máltíð. Máltíð. Sturtu. Sturtu.
Sturtu. Sturtu. Efni. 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 Ár. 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 Frá. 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 Húð. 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 Sammála. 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 Heiðarleiki. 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 Apa. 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 Nákvæmlega. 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 Aðskilja. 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 Sturtu. Sturtu. Efni. Efni. Ár. Ár. Frá. Frá. Húð. Húð. Sammála. Sammála. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Apa. Apa. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Aðskilja. Aðskilja. Og. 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 Sjómaður. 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 Hvort. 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 Minstur. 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 Klefi.
Klefi. Klefi. Klefi. Ræða. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Herferð. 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 Veitingastaður. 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 Fylgja. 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 Og. Og. Sjómaður. Sjómaður. Hvort. Hvort. Minnstur. Minnstur. Klefi. Klefi. Ræða. Ræða. Einbeita sér. Einbeita sér. Herferð. Herferð. Veitingastaður. Veitingastaður. Fylgja. Fylgja.